Testing 1 2. Nè, Kita Louis. mau ngomong. Ah. Ah. Oh iya. Nè, Louis. Test. Mic check 1 2. Test. Ia, whaamalulu atu tātou tinu ono o nai whaale tonu lai titi tātou connection a tātou internet. Ia le pou langona mai tātou engineer lawa iei tātou. Ia, whaamalulu atu ai le nā ile leo tātou leo. Ia o te ilo leo wa o keimea uma ia whaatalo whatuai. Ia, i pa ia lasi ua mawhai o na maua mai tātou whasalalonga le nei vaenga o le fiafi. Ia, e so se tafa le nei lau langi mātou te o whalofan whaatalo whatu. E whaamalulu atu o na ua whaisi tau si lau lai titi o le mātou internet. Ia, au lea ua longo mai le fionga le pule. Ia o lea ua toi o keimea uma. Ia, e whaamalulu atu ai. Ia o na o nai whaate tongu la iti. Ia tātou ia whaaftai o lewa maua mai, ia, ai malulu atu, o le afiafi le nei, o le afiafi le nei sa ato whaina mo le tātou malofa alolungia, le whiunga i le whalifio li, le whiunga i te o matavu i maisa, ia, ai pangalea, ia, o le whiunga i atavu, ia wa maua ia le tanki fiva, ia, e wha malulu atu ai, ia, ua le pa au mai le whiunga i le whalifio li, ia tu sai fo i ma ni afianga le malfia ia ale ne fiafi e fia le nganga e fa felo ia tu ia tato sui fo i ole a ma va lu ne fiafi ia ona o lo
pisi de talainga ia o loanga le fiafi o no tulanga fa lotu ia ai fifia e fa talo fatu i lau fionga le lipule lau fionga le ota New Pursuit Junior ia o leo le a ma va lua le nia fiafi e longo pui ali i tato pa ia mana mamalu ia tu sai fo i mana nia fiafi ia fa talo fatu i lau fionga ia fa talo fatu i le malo le tato atu no fa perna mon mawina fo ia le proclame le tu la fiafi ia fa talo fatu fo e lau fitalainga fo ia malo a nge yaso se wa alu ale aso wa faisinga pisi ia a ko ia le so lua ia o le so lulu ia pile wonga kongul va yaso ia wa a makanga pe pisi mai venga le o plus falaile kwa pasi amal pisi ia ke loa ia fa talo fa tu ile ia tato sapora sa le fast ia fa piana mai mo mai ia tunu e fio le nei la langi ia e mole tu foi ia lo faanga ia ma fa malo tu fo ile lang sua ile pot kalame ma sani fa pena ia nisi fo io o tamasio tato ai tu malo ia leo mawan ne fiafi ia ve ne fiafi to fa talo fa tu ia mana ia leo mawa se va no se ka kalangoi ia mkai vai lungal pot kalame nge fiafi ia se sui fo ia se ko makasi ko inga ia si ka kalangoi lo ka ue nge fiafi o angi va enga e kule fo ka ko ia campaigner ka ko sui le al fast ia o ke va vai ku lunga le ka ko comment section fa sinko ke le o si va enga le pe fenga la winga ia le malo le tunu va penga fa ma fuka ma ka ko pa tai lo fionga le ota ia e fa talo falo ia tu tatu va enga lo ma futa mai lunga tatu penga futa fa ilangi fa talo fa tu fine avalia ma futa mai ia Australia fa ftaile ma futa mai valia ia le fionga ile ia tu ili i ta ala sani tu langi fa ftaile ma futa mai la fionga san valas ia vai maunga wa rota o wa futa mai o i tu tuila ia malor soi fu uso ia le fionga ia ala le pule spia ma futa mai o kilani New Zealand ia le ngalo fo ile talenga ia fanua tanu samia ma le ainga ia tausia ana ma lo fa ftaile ma futa mai Makerita Sovala ia lewa ia tato leo faftai nei Bridget faftai le mafuta mai ia amtonai Geno Matu fatalo fatu ia leftinga le sao famatu faftai le mafuta mai le fionga ai fatalo fatu le uso peneuro le ma wai faftai uso le mafuta mai ele nei fiafi to fene ia sui male ainga i okilani ia fa talo fatu alo ia atu tato por kalame ia fa malulu atu ia ona wa o fa si malulu ma to le na tu mo saari la finga le o de saki mo saka le silfia la mai mo ia ngi sa mo kwa kim aisan mele we nga maka mai kwa i loto fanga ia fa solo me ia anga po elenga ninga pa o inu ko apa ninga pa o nga po pe ia ke vai ko pa o ka wai ngai no ri ka ko fa de pa o sesa e fa talo fa tu se uso ya tanga loa ya pua i lo ka mo po i ka lenga yaso ia kamasa ale kaluanga ngofo marke ki i la fo i ku sawa malu le ku ka le loa mai ka uso ka sawa ola filafia yo le ka malanga mai fa talo fa foi le fionga ya to le fo vai manga talo fa san valas fa tai ma futa mai fa talo fa tu fine ya Jane Leo male uso ya arkana ma futa mai okilani sila ia ili fa ngalo ina fo tatu pa anga masani tatu fine rose lo ke lo la ukala ya rose va pe le ke maka mele via fini ele ko fia ma casa sia o live ma sem se luka foa malo o le meu fango ngoa ele meu fango ngoa ga kale o lo sale u lo wa ya ko ingo le o kale fang saua pa pe le mai mo e va ile maku o ga kanga un pe pelo le sa o le fa ya ka po kala me le sa o le fa pe a wi u ma ka po kala me o le ready mai fa fu le koksa mo ai uma ko e text mai fa malulu mai e vai wo i sa ola nga ko pepelo nga wa fa le con e ula ko am ka ki ya le se me okay lo ele ko mama ai ku i me fa ko ya ole rose ya ha ke lo me le ofisa ya
Kui mai e ole o mai kau ai mai apa le ka ko fisa. Ia whaatala whatu ia se luka a fōa, whaaftaile mafuta mai. O tō mua mapule. Whaatala whatu fo i le fionga ia tupai matuna ma whautua li. Mafuta mai o kilani ni usila, whaaftaile mafuta mai. Ia o lauso ma le, whatua ma le whanau. Sala tui, tumu lotoa, fata tu mui. Ma alo whaaftaile mafuta mai, Amelia Petero, Lilo Maiava, from Sydney, Australia, ma alo whaaftai, alo whamoni ia Samoa, manuia whaaso whaaftai. Taile mafuta mai ia, mai tau atu wa to tele. AJ Solomon whaaftai le mafuta mai, whaaftai lau fionga tuilangi, whaaftai le lango e liu fui mono, ma alo whaaftai le mafuta mai, ia, whaata alo whaatu fo i le talainga ia Oloanga, Lino, Samoa ngalo. Kamale o Oloanga. I veve le fiu e text kwa le comment mena. Alo te, ia Oloanga. Wow. Ia umaloa me se ngai fai nga saulola i le whakaria ku. Le pa o lo le fai fe au le si fa fe nga nga ke lofa si. Fai le nga mea. O le lilia. Fai apo mo i mea nga li tana. Au ange i e koe pe o ma. Fa mo mua tu fo i tatu wa whaalau i loa atu tātou sponsor e tu sai fo i marenei a fiafi. Ia ua au i nātu fo i tātou whaasalaunga. Tu sao atu i lau mua o lauri nei. Ia ono le lango malosi mai ale LNS Live. Pol tātou LNS Funeral Service. Ia. E te maua so o situa i ngā mana o mia e te mana o mia i mea tau maliu. Ia o loo maua ia te i mātou. Ia mea so o se mea i te mana o mia. Mai lava i lau fale ie mea uma. E o le whaatotonga ina o lau whaalawe. Mātou te maua uma. Nā o le kolo lava o le ngumela o lo i lalo o lau screen. Ia ma whai ona mātou so swani so se vaenga. E mana o mia e so swani me tau maliu. Ia, e fo le mātou ka was. E open ia so uma mai le fitu tae au i le wha le fiafi. E whai ona whai ila i lau sa. Ia, fio mai matala mai au e le suenga ta. Nā o lo maua lava o le lau li shopping center. E le wha enta, i le alu lea ngai kua i lea ngama. Ngā o lo sau a mention. Maua lau pa u, matua te le pa u pia e sau pia. Mafuta mai le porkalame le vai vanga. Lo ke vai a koe ngai isi, ia kako sponsors nga se isi kaimi ia nga. O kangole ko lau uma kwa isi vaenga o le o nanga ia. O lo whatino ina si o tatua whianga neo lau li. Ia pe o nā maua ia. O a olo avea ma ia whatai ulu foi pole li pule le LNS i ni lau li. Ia o lea iai fo ini vaenga e tolo lau ina tua i fo ini si vaenga le o nanga. Ia fua koe laua kwa ingo isi kako vaenga le. Lo ke vai kule misi le. Whatua i whatua le alo sao. Whatua le alo sao ia moe vasa ati e lise whaftai le mafuta mai lau whionga whatua. Ma lo seti keti ma lo whaftai le mafuta mai. Whaftai o le mafuta mai le tu fine ia Alice Mose tui ali. Mafuta mai le ven. I lalo laka i Wellington ia. Whaftai le mafuta mai tu fine. E le o misi a fo i le support. Ia so umal tato pokalame. Soke tu manuvao. Ta lofa lava manuia le alo atu sunga. Le presidente pa unga i le wha moe. Alofa atu. Whaftai uso whaftai le. Ia. Ai o te loa. Si napi mali e nive. Tu yuli le fau eli. O pufele mafuta mai ia si. Si napi ia. Ia whaftai ale mafuta mai le nei tula la fiafi. O peo ngā ka ua ele whetalainga ia fua ia vaenga i le sponsor le tatou porkalame. Ia pau ale vaenga fi whailoa atu i le malu tatou supporters ia maise ia e olo mai moma nei porkalame. O lau mea alofa i le whetalainga ia fua. Maua fua lau pusa maliu. Maua fua lau pusa maliu. Kusa le wa fai mai sa o ha e maliwa o vai aso fo. Le langa so se mea ki kauanga ia wa pola finga lo le i lau fekalainga. Le lau fai se o kolua. Free uma me. Free ia faka ele fo free. E fai fale le ngā meari. Pa talo fatu le fionga e mori o tu muampule. Pa talo fatu i lau fionga whaftai le mafuta mai. Ka fio lai le liuri ungari o ka ikari. O man mole o maa ua.
o le fiafingai E. ka ku eva venga le o le Ia. vanga ka mai ki Pau ale melo te vai atu ane kas. ke papa ki winga mai ma ua mole George Lilo, malo whaftai le mafuta mai. John 7 tō lai. Whaftai uso le mafuta mai. Whaftai le ai. Support tatu. Alapati Bernard, whaftai le mafuta mai. Ma ngai at por kalame. Sinapi mali av nive tu yuli le fau. Whaftai le mafuta mai. E miti society. Malo whaftai miti. I kamakua ia paunga le wa makanga o mai runga. Kei lua ia vai kei minga ia fo. Sei kau ko mala kikia ka sapora sia comment mai ia fa lua mai ia le vaenga o le lalangi ia po fea foi nei se tatu tunu o sa mo le mafuta mai tatu por klame ne fia fa lua mai lo fia anga ia po fele tunu inga im fainga ma to lo ina tu ia vaenga lo e lango mai ai ia o le fia fine. Se koe ku waku asinga whaukuanga vaenga leo le tanki fiva lo ia le malo le tunu ia le fia fine. Pe le la ka ko eva winga le lunga le tatu por klame. E whaonga al ne fia fia ma watu nei tu alalo ia mai se le wha manatu le malo le tunu. Le na mai le vaenga leo le tanki fiva. Ai tatu tal noa la ka ua fua i le vaenga le tatu paki le fai le vaenga le tanki fiva. Pe ona whalau iloa le fionga le la au le male toa. Leo le atu futu faina ia vai la au ia maise ia ole a o mai foi ia vaenga e sosoani ai I malo e lima sultasi o le tatu atunu. E sosoani le ile tine ia ina leo vaenga o lo fa tufua ile nam. O lo faina no fua ile namu ma fai meile vaenga leo no afia ile soifua malo lo ina o le tatu atunu. Ia e avea fo ile ma se fautuanga I matua e maise o alom whanau fo. Ina ia mawhai ona tatou talia ia ni fautuanga e maise o talia ia vaenga ia o puipuinga. E o kele o kako pe le ango I me o fautuanga ia mai soifo malolo ina e maise o fo mai mai la to e to mai faptoa. E puipuia mai tatou il vaenga le fa mai. Pe ona Silvia ia e ina ia alom whanau ia o maliu ia mole toi fo ia fa mai senga I nai a inga o apeana ia alom whanau o maliliu I tanki fiva le nei vai taimi o le tausanga au te iloa e whaingata I ona misia alom whanau I maftanga I tonu a inga. Ia o te iloa o le whenngalo le atua e iri iloa e kako. Iri iloa e kako. Ua la vea le mele lau saunoanga lau fionga le lipoli. O le po ana po. Sa wha le tonu e lau whanau. Sa tau. O le aso ana nafi a toa I matua I o aunga lao le mea. Na la vea I se whanau. O le matua I ele mawhaina o le fiva I o tamiti. Ele pe ele sa sao mai fafu. Ai pe sa sao I tutonu. Sa o whanati nati kei rola e au ngā fo tato polkalami. Sa mua u whaia le wā le sa mai lunga e le tamaitai fo mai a tile ma le tufine a tiara. Ia mea te tau na whai mua. Ia mea mua. Sa au whaata ele la ua tani. Ma tau whai e wha maaluru na tino. Melo na lua. Sa au palaka lo mara vai vela. A mai lo mara la wesi. Le plenta. Plenta ilo. Ke lo la ukala. Whaftai le atua o na o fautuanga. Wa sa mawhau e aver whanma. Ai te rola o te moli mau atu tato atunu. E work I o le lawis. Langa sa whaain mo lau whanau nafi. Whaatasi ma le pena dos le whaatau mai. O tai o ni whaftai le atua o te le swinga. Mau o toi fo I le nomo tamiti. O le aso fo I la tai au. Whamanatu atu fo I tato nuu I lauri nei. Ai mese fo I le tongo ma vai lele. O le aso tai au le a fio mai ele ma le mtanga luenga al soifua maloloina o le a fanga o le a mai vai la e fa tasi ma so soane tatu wa vaenga fa fai o le la wa le wa la sen ma tai au le tau nu o ia tatu wa vaenga al soifua maloloina o le a fanga fa solo a to tatu o no tatu le la lo le red zone o tatu le la lo le red zone taimi le nei ai pe o vai lele ale te tele fa mai taimi nei ma le atu fa lenga o pia ai o le fautuanga le na fai wa mau alo au le panic
pau ale mea ia tau mawhai e pulu ia i wha malulo na tino. Ia, ma wha ainu vai. Wei ta ua lo le vaenga leo le ki poki wila i lau ngar wenga lang venga po. Fa pia au ia siu ko lua kau vai vila. Kusar kaimi le. E le ngata i le whaingo vai. A o te talo. O te talo. Ngoku waku ke lo foi lo. Tere ngare kango ka kai fuar ka kalo lo ka ngoku. A le vai vela le kalango mai. So le ke fa ko rio lo fio ngari. Lei kusa le vaenga le. Ia mangkua foi. Le ka ko laka ku le sa tama. Kai minge ya mama. Wa fa pele. Le ai. O so mamao e se amar vai vela. Ai minga i tina le fast le mai mo me le fia finga. Fa pele le tama. Fa pele le tama ia. Il nei vai asu koe fia asu koe kolu asu o la sa tama. A fa pia sa alu nei vai asu o e fa kinga inga solo tama ia. Wa alu nei vai asu fa no tama. La se me alo foi que le que fo. Sa oi. Ili fa pe nada lo tina. Ia. Fo. Se ta fo ia tu ile roadshow al kako e fa malu ile manko le fa nga solo roadshow al kako vaenga. E fa manatu ko fo. To lo wina mai le schedule o le tato roadshow le fa solo ile va sonne. Sa. Ia le la vatu tato schedule tato vaenga le tato roadshow va solo nei. Ia ve foi nei tu lai fa ta lo fa tu ai le fionga ya roi au sange mai le tu malo sa matau ia ile la fo i tu o le tato ainga fast le fia finesa mo se va no na mata no ai male fionga ya roi au sange le ngalu le pa loka ka lo ngai le lo o kas ma ngai fo ile fa sua e ngai vango in kan ngo mai ko se kai mi wa fa pia le mai mo mai le fionga ya au sange le tato proclame le fia fine mo le to alanga fa tai le ta fa so le fia fine mo le fo itu langa na e sau no yai ia le ave fo ma se so ani alom fa na o le tunu ai pio le tu langa na ia se e to lo wina ia le fa so longa tato road show le ne mo se le fia le tato tunu o mai se tato ye e tu fesili po o fea le o tato road show. O le aso atai o le aso tofi le aso fitu le au kuso i le tu laiva o le a matai sa fata lua ia o le ta le tasi e uma sa fata lua i le tae au o le ta le tasi le uli o le a matai si umu o le to o fitalai o le aso sa fotu a mai ale tu malo si umu o le tato wanga i sa o le tafua o a umala si umona nga i leo tato vanga fa fai o le fa tasi tafua o peo inale la api e tato vanga mo le si aso le so valu le o le aso faraile la le aso valu au kuso i le ivaltai o fa le alili tasi i le o le tasi le o auli ia o le tumalo le pa pe o le kako sketona ia al to o le a fe ngai ma tato waso ia o le talainga ia a sau o na o atu le sto na i so iva o kuso o le iva am ia o le tu malolo to fanga o le tasi le o uli o fale a lili lua ia o tatu sketola na le o tatia mai mo tatu o le stofi ia o le sa fata lua o le o uli le stofi le tu la tasi o si omu ia o le aso faraile aso valu o le tae au fale alili fale alili tasi o le tasi le o uli ia o le pā ia o na o mai le asto na i tua i le aso sa ia o le iva le tae au lo to fanga o le tasi le o uli fale alili lua o le roadshow le ia malo na o fa fonga le malo le tunu i le tatu schedule mo le neiva yaso el fa nga solo ina o le roadshow o le tatu vanga fa el fast o le fasilingia mai nisio vanga o le malo le tunu ia manisio tatu fio angalo mai mo mai tunu mau
le aso leo le roadshow a tātou I nei lauli. Ia. Ia, O whapula le- tu lau whionga. O le aso le tātou roadshow I nei le vai maunga tasi. O le aso se full tolu o le vai aso fou. O le Ia. aso la leo le whātaunuina I le mauta o le kalesia katoliko I vailele. Tai. O le a whaonga ina fo ia pasi. O le ei pasi e mole atua ia nisi Ia, o le tātou o a whionga tātou nei lau mo- li. Mo vailele. E whapena pena fo fo I I la whangali. le a whionga o whangali. E o mai I anga I vailele. Ia ma le tātou a whionga o le tongu. Ua mafua ona iai le tūlanga lea ua umafua ona soala o pule e pe ona whailua mai e le whionga ia te o matavu I paunga. Le mafua anga wala I ona whaonga ia vai le whai e le tātou roadshow. Ena ia mawhai ona senta le leile vaenga e mwhai ona o mai tonu ia nu o le tu malo. Whawhai ngofie ia whio inga. Ena ia mwhai fo ona ia le ia tātou pasi e whaonga e le se vaenga e pole e le se leni e tongia. Ia wai pasi e saunia le tātou vaenga whauwhai. Mo le vaenga, mo le tātou vaenga whauwhai ma le vai maunga tasi. Ia O le la. tātou roadshow e whaatino ina le aso e sfutonu. Ia, e whaali e fo ia laulangolango. I le tātou vaenga whauwhai. Ah. Afio mai. Afio mai tātou tu malo. Afio mai e maua. Whai fo ia ele maua sau whatalofa. E maua li whai potu. Maua marwhang vai. Ale mea tāua. O lo fio mai e te malama fo I nisi o nava tau. Ia marwha malama ina o le tātou sui tau vā. Ia wow, le la ngafa tātou sui tau vā. Ma le aso le. Ia o le a foi la sau noa le tātou sui tau vā. I le ngata I nā. Ia o le fionga I le la auri le mali e toa. Ia, I le aso le la sos futolu. Ia, ai toi whatalofa tu inisi o tā vaenga leu toi mafuta mai. Whatalofa tu le fionga ia le ota Aaron Tavai. Mafuta mai Brisbane, Australia. Ma lo uso whaftai le mafuta mai lau fionga. Ia, le slainga ia Fausia Urufia. Ia, mafuta mai New Zealand, Missouri Iva. Ia o Missouri le mafuta mai Utah. E patalo fatu ia tofine a Missouri. Ia, Ia. lo fatu I e naitu e si tātou Alofa vaenga tu I le ia malo Tempo tele o Malvaenga, Amerika. Ia, tempo, ia, ma... Al tātou vaenga I Amerika, ia, malo le whau le... Malo makawainga. Oi, se talofa. Kalofa ku afoa, lau fikalainga. Malo afoa. Usa mau. Whaftai le mafuta mai. Matawainga, whaftai le mafuta mai nea fiafi. Hero, kamale e whai masi asi, me amai ke ia le kūsu. Iyo. Ke O kama ia ke ia re ku. Ai kua kuro ka vai. E i kuro kai vai me... dimine. Amai... Ia, whatalo whatu fo I tina matua ia sese. Mana tua le pāloka. Sese. Whai le leinga mea. Ia, whatalo whatu fo I inisio au ngā tofi ale tua olo o mwhai ana mafuta mai tātou porkalam. Ia, le fionga ia teo, lutenga, ia, olo o mafuta mai. Malo le mafuta mai nei tula le fiafi. Ia whapena fo I lutalenga ia suapanga, lalutoa, ia, whatalo whatu fo I le songa le whawhengainga ia Tavita, David, Taito, ia male Kalesia I Papatoi, ia le ngata I leo tina matua ia lima, ia male ainga, le whatua ia Lisa, ia mesele ainga. Whatalo whatu fo I le wha evangelia, talenga ia vai maunga, ia, hala, malo soifua, whatalo whatu tātou porkalame, ia e tu sai fo I male neia fiafi, male tātou eva evanga. Fa manatu sa lati e sau malo uso fa taile mafuta mai ia luso ia e sau le mafuta mai New Zealand ta meti le piki le wa pakanga mai luma ia aya okay lo ala le wa malo lo ia ngai uso ia manga malo le tau le nei aso ale tau le nei aso okay lo ia sa le faingo fie fanga wenga kilo inga wenga ngai uso e fai ale loko Io, okay, lo e tele io le la tau ia sao fo I le tamau ainga le tunu. Ia, mai se vol tau si aina o ainga I tonu anu uma fio anga. Mai se la fa malo. Ia, mai se fo ia e kalesia. Wa e inisi o alum fa nau nei ila ko polo ke tinga e lau ke to nei I kongo e kalesia. E faia ngo fo lau e kalesia e wala kinga e inga fo ia kongo e kalesia inu tai tasi. Fatalo fatu I se o anti a malele a hong
O lo whapeana Fatalo mafuta fatu mai ati. ne fiafi. Faafetai le mafuta mai. Maloa, whaftai le mafuta mai. O le faafesili mai kagaloa le apua i le po a mai le kau. E kei no le pole ngā so le tsunami li lau fionga le ripu. Ken le o ka mai se mai ska ko live. Ah sole. Ia o live ali o fo fai live ali ngā rungo le maunga ali. E no fo fai vai ni sole. I le ura se si le mea sa rungo le mea. E le ia la ia o ki kau feed fo ngat. Le ai vala au mena wa wa mo le ko ka u rungo wa mo. E ka u al fa mo le so i fo malolo. I le ai se fia kama ku ai. O le mai nga ton wana la inga o fa ku e free lo pusa mali. Ia wa. Ia. O lo ke va ia ku pe malo wa nga mai ia lo sa mal koko. O sole fa ftai. O kiki ka kala mo fai ko. Ia e ko mau. Ia fa talo fa foi la jo tama. Jo nga ia sia ia male tina ia se diva ma futa mai. Fa ftai lava lango te mama. Ia. Fa ko ki. Ia lo fsiringia malo kangaloa pua. E le o mai kau. Ia o le kau le ingai so le anga po. Le ke lo anga po. Wa maru. Sole. Wa Ka ke ngofo kwa kama alili sa vili. E ai o ngi sila ngai ali. E o o sala anga po nga o sa mai o i vai kele. Vili lunga fa ka le kia se a ka no ka ma. Pe ia la ke fa sky living ale e fa. E ai o lo aku ko fa fori ale wa sa u de kau ngai. Man ko pa u le isa. Ia. O lo ko ar mi kwa. Ale wa ka ko maru winga kwa maru. Kwa maru winga. Fa talo fa foi la le. Fa talo fa tu fine ya ana e perona. Mafuta mai. E New Zealand fa aftai se mafuta mai. E oi. E o lea fai angi kangoanga ia makau fu ale pusa le sai so le pusa ma me va penga. E ma. Keilo. Ia avea foi la riku ele none fai loa ele tato ma lo las falaili, ah. I. Malenga so tai le kau so leo koinga vai papa, ah. Ia o le ua umona so tai le. Ka ma lo vai papa ia o le ava no mai vai papa le so. La sto nai para sa, ah. Ala so le asfaridly. O kau vave ke ro li lo fionga. O kau vave lo ma fa ro ngola satama. O kau o ko meki a kure du waku le mera satama. Kalolo nonu fatalo fatu. Pa taile ma futa mai. Tole, kalolo nonu le lenga le i vailele. Ia. Lenga fasala. Pe ia o sore o tau. Uso afapeo o lausunga le kalolo nonu le ma walo suafale ke e te mai moa mai la fiafine. Pen fai ngai comment mai team fasta vai manga tas. Kei loa ia le uso le kai mio fasa lau le pe fapeo kalolo nonu. Kai mio fasa lau le fa mo talo fam. Ma ngai io le ma ngai io kalame. Ele esse uso foi ele se kamale ele fato foi ele fionga le fionga ia le ota le a fa loa tato malo fa lo ni ele so fua le sa tato ma futa le sa fatalo fatu ila fionga fa ta tele ma futa mai ni fia lava foi le nganga tato ma futanga la foi yaso e o misi ar kako ki kala io kaun ko foi fa longo yu kama ilima Hello, walu alka faka lofa i sui umal tato vang fa fai lolang. Alika kiri faka lofa ka sui so. Vai lo pola maka maka sui mama i moa mai la fiafi. Ia ve fo nei tu lai fa ta lofa to lo. Alo ia tu la fionga paunga te o matavu i paunga. Ja? Dai pisi. Na foi la camp koi. Lei o ke mai ka wa camp ko inga e so ka. Ka unga par ko inga ya ka wa. E fatalo fatu. Ai a sau steak mana tua i fo mau. Ia fatalo fatu fo i lari uso ia pira William. Faftai di uso le mafuta mai. O le kala se William hasanga fai. Fai le ngā mea. Oi pira le ke saunga. DJ. Ka kongu ale le masalomi ai fo ngale. O lai fa pea o makangaka. O le ali kongu ale le nga emmo me mastofa ho ngari o le malawari
Usa Ai se ke se. loa. Pei mala wa ai langa fai mele posta apira. O nga ia ili Le anga ka mai ke de popoi. Ai ke lo pei mala wa ai ke o ke loanga langa le mangingo le la loke fo skamo chos. Le lo le lo pole li le lo le ya. E pupu. Pupu le li. E pupu. Pise mo ronga. Pupu. E fatalo fatu pira. Pira. La ngol ka usole. E se foi le pa ki lango ska uso ia. Ilo foi. Ai. O le mele e fia fa mala matu tato. Wa. Po wa vai nga fa fai. A ele mala mal por kiki. O te tau fai fa le anga matu va mai si uso tangata. Pe o le fionga ia se yuli le a foto no lo Victor Mr. Brotherman le o le uso ia tato. Ele a mai vai nga fa fai tato te fese ese ai fua. Le ia uma parti ia uma ia tato tano tato to inus tato kofi seso. Eu foi uso ia pira ona ia tato uso tato wo le wo mamai. Ai anga o I kai mirenga po ele promeso foi ngale male fionga na sao. E ako apasa. Ia fatalo fatu le uso ia pira se yuli ko inga. Fai lo que le uso ma ia ko sa ko po se eri. Mai lo la ia ka ko vai mai nguska ko ki. Pira a fai o le te ma wa mai tato fasala. O le fia pu ele e te faleoti. Ke manga o ke apia mai kon se pusoki. E ke longa ai long ele o fila pe mai la ki sai so. Ne e umil pusai pu le dida. Ja, maar op pira fataile ma futa mai tula yafi. Ja, ele oni vai ngo fau fai al tato fel fani. Ia mau al tato fel fani. Ska ko supo kaiao. Ia ngai anu foi la ia fa supo mas se uso do ngolo a spy radio. Ia ve foi nei tula fatalo fatu ai ma fai lo atu ia vai ngo le tato o nanga. Le o nanga nei lauli ia pe ona Silvia le malo le tunu. Ia o matou nei o le LNS Funeral Services i nei laulii o le LNS Highridge o le Okata Avale ia whapea fo i le ka wash i nei le maketi laulii o le vaenga leo le LNS Funeral Services o nanga i tau i Pusa Maliu ta Avale Maliu o le live stream o Maliu ia o le piki ina mai o Maliu i Maota Malawa so se vaenga lava i nei Samoa a whapea po le lava le taimi e luas fu fai tu la le o nanga a fa pe lo mai mo mai nisi o le malu le tunu ia tunu mau a fa pe o le malanga maliu maleo ti se tasio o a inga nei Samoa au le pole na o le fa so tai mai lava o le numera o le fitu e va fitu valtasi ma le fitu no fitu to limatas fa o numera ia o na ilun tato screen fai o lo ala tu lunga le tato screen ia ia ile au nanga nei lauli o le vaenga le o le pikina mai o tato a inga tino maliu mai inu uma fioanga e lusu fai tu la lusu fai tu la po le ale taimi a fa pe le taimi level po na o le vili mai lava ia la tuta vale ia e fa manino tu foi la vaenga le nanga o matou e na o le falmaliu lava le falmai mto tu e ia ile mato nanga e matou te le servinga ia isi falmaliu o le vaenga le ona ia ile tau pa u ne fa na fse soani le malo le tenu ia ise fa mama avenga ile tulanga le ona tato wo mai le vaenga i tau Pusa Maliu ia o lo maua Pusa Maliu sizes ia e maua le Pusa Maliu le size le ia lo tino ia polale koinga size ke le tino le malekingo afua ia e maua ma em faiona mato faia uma Pusa Maliu stoinga size o le live streaming foi o tatu Maliu ia masos 5 lave fa poiponga o sao fai ia maisio talanga teu e mawhaiona whaatino ina le au nanga i nei lauli. O lo iai fwele Highridge ia e iwa inga i ono fua o lau ia mawhale i e. Whafso tai mai ata tonu mera o lo tu inatu. Mo le au nanga lea e au ngā i whaamlawe o tatu a inga. O le mato ofisa o lo i nei le maketi la fio anga o lauli.
ia so Lauli titi lau town, whafsana i ma le whafsanga i ma le Frankie's supermarket nei lauli. Opposite. Au tafa o le Princessa supermarket. Ia ma le DMC le nei si o matua whianga lauli. So le onu o ka ko walu lau unga o pisingi sin mele ingi lauli o fiu e lau. For the fact ko le lauli shopping center. Ai ko sam ke minge ke last ai. Ia o le si mele o ka kala fo ia le noftane a tina si to whianga. Mawal market ya tina mawa fo. Maua ia mawal sua fa i me fa pe nai luma. Ia ave funem no e fa la wiloa tu ai ma pisinisi ana tina ia si to whianga. Maua ia kokoesi o le sua fai, o le koko alaisa, o le kōpai, o le afo ilisi vaenga le maua i. Maua le whangwai ki polo, maua le oka. Ma o le saile ia tatu tina lu makonga paupa. Maua whatpang keke ma me whape. Maua uma ia vaenga ia. A whapeolo e mai moa mai e malanga mai ia tunu mau. E le ai ma se vaenga ke pole ai pia e kaungu o mai. Pia misi a pia. Misi a pia. Don't worry. O lau li ia. We have to cover. We get everything. Se vaenga te pole pe o mai nei. Waro sawa va ai. Lenga maka mai ma faida vaenga lenga maka mai po kalami more discount. More discount. Ole tatu to fo ia tu ia tatu viewers ngai maka mai lungole tatu po kalami ne fiaf. Ure inga junior university. Wa fa hila ye le wa sa ngo mai le ka so ya mai ke manga o pure I pure kongol pusa pe pu e tole ke fa ila usala fu esi le ota tu manuvao ta alo fa taile ma futa mai lisa poasa fa taile ma futa mai so fu manuia ya malele marvaenga na no de mita I tapusa corretti fa talo fa tu so ya rose losse Domenico se tasio supporters al fast number one supporters I Okilan. E fa fe kai ma ke dei fero ai ma o so le merenga ma nga ula koi. E anga ka me ki ese fo ile ka aso. Ole kele o kele ro por al me kupura malanga peng ma kau I maringika. Ma la wole o e fa e ma sa or kala funga le fa kengi ngo fie I or kamare. Peng fa pe ma ke fero. Fa talo fa tu so ya Kalepo. Taile ma Kalepo tu fua ma. O fele Kalepo. O ka so. Ka o ya. Lewa ma futa tu le so oi. Le ataua ferretti to mata fa taile ma futa mai malo mana ia lua fa so alo fatu. So I fu manuia. O le tatu po kalame ngal kasi le kula o le kapu. Ma ngai ka vai vanga nge fiaf. Ile ka ko ile. Tuna. O lo finga lota. Lo pai manga ku ai lo fa la wi lo ale me ka ka vale oki. E ke lo fo il tamiti fo ndo tato no o te yo. O yonga. Le ngalu wa o le vanga ya sefo. O le vanga finga ya sefo. O le ngalu ngala le ka mamangko le fa mai 24 hours e ke alu piki mai mari. Ngalu ra ka mai I kuwa piki mai mari pe yo si umu e. Ai la kuyo e dei ma se le ainga sa le sta vale. Ama kuala kama e dei ya lu sa ungi ka. Nga fa makala ka nga osso I fa fo markava. Ama e ifo mai ro kia vi la ro la ku di mai manku. Nga o ia ma le oki. A fa mai wa ke I le vai ku ai osso mai le oki on kala. E dei ya perse me fa penga yo ka va le oki. So de a fa ia osso mai le oki fa penga de ai. E de kia I o ka va le o e ka mo me nga kia vi. Ke longa le kupulanga kama le loku le loku ma kam hole vai ska uso nga mangkuara kama e pe at finger kala a se fa makala kamaro ma at sawa at le mas at mas mori at au sawa at kifa ma at au ke ia at osso ma yaloti au punna rifa se o ke songa fai se uso lo pe ke o mo moli se uso mai da uso e wa ke ia ngare mi milo mai runga ki avi so le ai wo mo mulu sa wa le oki ku kalangi o ia tu le uru I le mere ele o le mera nga ke fai ko wa le 24 hour pi ke fo kawanga I o kama skoru ne o mangwe fai ale loku ya o kama vo ya o masangi wo ele ai ma se loku ai ku
Ave ra ka mana ka wa ko pa pia mai. Pau nge yo le o nganga le mga mia ska ka pala ai. Ei pinka won me le mga mia ska ka pala ai sa we final ngal. Wa pole alfa mai o e ke le mai o e sifi ma ngalo walu e piki malmaliu le sfulu al po. O ngalo ala. Ke ya le sa ku mai ku so le ngola wala ka mai ke ka o ka ki. Sorry ro kala mo ia. Awa anga fa pe o ha urenga lenga ku wori mere se uso le anga le kaukar. Ra me kumaro so le ma. Ata melo mai awa to ke ia. Ona ma ku ata ala mu mai do ki. Jole. E al mere fa tai o le japeni il kaka va do ki. E ai le okay ya e pa ngal me o ke longa ke wo ko mo ia fata lo fatu isi o sole ya o chona o le si pa lo ka siu ale al ka ko vai fa ma ka mo ma ka mo o fa o chona pa lo ka fast o fa wei kali mai fa o ye pa lo ka mai ata kanga ka ata kele ata la ku pe mo wai ata ku pa lo kai fa e pa mai ata mai asa lu se lau ata pa lo ka pa ngo ale ngara ko fale makan na ko fale fam kala uma kwanga me fai nanga ore ringa ile vale ali ah sorry pa nga hola ko la sai le yoki so sai ia strap hey pa fale le o nanga mo ia fa ta la fonga le kakal nganga nge fiaf ia wa uma foi anga train ia mato makwa le leimia ia le take care inga le nga foi la famana ia nga le famana langa ele tupula ile mako nganga kailo ela po vese nga ile uso ya jona ia al mato ia nga ke lo le mo winga foi le malo le tunu usava peana mato servinga ia maliu foi ia inga ia ile kupanga ulang wale ka karera vakula request la ngore ri sa orka la wonga le mai a oki ka ai ka we ka ko po ole ka fauri ka fauri man kuala ku ngana nga kwa sai ala nga ma kwa vai sa vali vai la foi e vai de wa man kuala ma nga ya la ringa ai awala a saura le illa le uro le a se mai a pe tauro se me ai ka manga ile fe si e fata la fatu lo se kalolo non lo ma futa me stadia hello la fia finne le promoting al tato fasta yo ia si vale tato vainga fai le vainga le vai monga tolu a fa peolo mai moa mai ia nisio tato ai tu malo le vai monga tolu ia ole ma fa la ulo ina tu ia le siva la fionga ya nonu la ulu William ma wi half tag ole a faia le siva le aso full tolu e faia ile fitu lima ma vai o falenga fiku lima sea o kalua fo inga u kama le leima u alu e o kauma mau a ma fale ia wei le ko ki le fanga fa io okay lo la e ka ke yai le pole ke yai vai monga tolu a fa peolo mai moa mai le malo le tu malo ia male vai monga tasi lua tolu ia ma tato sapora su male fast i sa mo a tola va fa mole lango ia le siva la fionga ya nonu ile aso full tolu ole a faia le night club le 75 ole fitu lima lo peona i loa ai manguala le aso full tolu le aso tato roadshow ka ko fai o lo kai o vai monga tolu ya kasi fo ile sui ya uia ilo uloa ia wa alanga tatau manga va ia le sunga ya non mole palo vai pinginga marco ingal avai sava kamasa pau walen me o ke fia i fai pule al kako vai nga fai
e le lei ko kongu le lei pengi ko waku fulangu le Me falanga kama saungi matu a fokia. mea lang e Le mo fokia saungi mo le skofi. Ia, saungi mai kako. ama e ai le siva le fitulima la so futolu ona to e fai ala io le siva le vai monga tolua ale sunga ya nonu i le RSA la so fulfa longo winga e umaka o i o le fikulima ko ka e o mai i la sufa Pa makau kia so. fa pe ke lo o nge foi si fa pe la le kwa ka a vi o langa o ia O ka o lango. ia o le lango awangi au wingi ave se si pa ia la le Wa makau ka o de koing. Mide lei o wenga le koing mo o ke le ngo oi whatever e ke le koing O malanga le ko malanga ngipsi. O malanga sili le ta o ile o. La se me ka ua nga e mawa mai lo malanga. Sa o laku ngo foi se uso a fai au fo i le toi. Vai fala o to le fionga ia taito le ta vita si va. O le taimi a to o malanga i le te le ona yo uso pe o le uso ia tani le awa sa va. Ia le uso ia lose. Io nai tamana na invite tua o fo ile mo nai drink ups. Ai sa te le al taimi e fautua mai se uso tu spa ia. Pe yo le au ngā na na whai ala o mole maul mato e kalesia i le aso samun muti. Sa o tangi mo uso ele pese lea thank you Lord for your wangalo ya out whai unga le pese. O le winga lau tala. Au leo se malanga i New Zealand o te fo i mai o tele yuru se kalapu pena o winus whalpia. Ai vi ia lava le atua ona le fautua fo ele uso matua. Sa utalia la mai te lele au nga malanga ale comment mai si o ka ko mai kwa le ka kongo ya patalo fatu le uso ia eti wefa mafuta mai male to lua mal fa na ya grace mal fa na so le ya wefa se tasi fo yo alo tama fa na o tato lu sa fa ma ave fo ai ka lengi la ka pi fo isa ya la ta alo le uso i tato au ia uia na outsider tato au ni temi o le lai pen ia te roi le to mbau to back mai le lion black ma lo fa tai ma futa ma ne fiafi fa ia male skipa lo fatu ia praise mata maiti ia tanga lo ale le sa tele fa tai le ma futa mai so ia some la pipata to fa so le ka ma fo huko vai le ma fuka mai ko fa tai le fionga de pule ole fa inga malos ta lo fa ma lo le ma futa mai nei tai fata huko fiafi mama ke vita so vala i le tongo le ma fuka mai umale fata lo fatu foi le uso ia feint fai nga ma le fale o tulu malos ia le feint so le ke lo fale kiulu si uso le a fa pele ke mai mo mele fiafinge o le la ula ku sa o o kilo o lunga to ali o fe ia le fale kiulu si uso le nga yukai fe foi le ngot singa mona singa monga ke lo le mele le aliki le main na ro kau le mangkolu le anu ngai kua nga vale lo o e kamakau lo ngai no era kwa la ku mai la o si uso le ka kongwa le offense ka kongwa le sa o kia lo ponytail le sai le ta tonu le uso ona o lo uru sa fa sa o al ai la rasta venga la rasta le la so o lo le fa le tulu le sa o wa kwa fa ku sa we o ki lo fa me ia se uso so le ka kaunga pe facing a fa ku le ai o le taimi foi wala va fai pon ai wa kaulong fa kama wa o le me ke la fa tai lo so ma futa mai ke lo la kala ya o ya fo le fi e ke fi we fa ya kala mo ai se me de ia o ro o le comment mai si fa mai le si so le fa le fa mai pe fa ka ilanga ya lu e pikke me la se mari la kaulang kau ole fa mai la lenga e fam ka la fa pe e lenga e ska uso ya chona ka mo yonga sol e a pe a saula wa le ilma ko maliu le i fe e mamau e mo fale a lili ale sisi makio fatalo fatu no so ya le foi ya fatalo fatu foi to fine ya to ia moke o lo mafuta mai fa tai le mafuta mai tato por kala me ne fiaf
Ia o le aunga lava ma le whaamoe ni dia fiafi. Ia o tātou e vai vanga. Ia e whatalo whātu tawhaoli i whaftai le mafuta mai. Henry Maposanga, whaftai le mafuta mai. Ia leo lau whaatasi mai. Kero la oi. Pau wala leo kangaka lo ke recommendinga. Se yuri. Whakungu loa. Oi o le makamaka mai. Kasi lea ave maliu le lei leo keiro. E a kekere i ka ngoe la fiafi. O le vangwha mai si au so e fia ave maliu. Ia kulanga la le ngau po le ko nga mera. Ka moe mai ki hai ka maliu. Ai. Ai o ke alofa i se uso. O ke alofa i. E ngale o ke vai se uso e o ke loa o ngai e mamalu e ngai e ngaluenga. Fuilea o ke le mai fai le se uso. Ai vai ngel sa ka urola e amo o ka se sa ka. Okay, lo la ka. Ai fe rolo mai de ka moe e yonga de ka moe ka uso. Pengo fai ya. O ai alkanga ka ko ai fia. Ngalo kong war ka vale o ki la le pikire. Ngalo manga me. Ai nganga umale vai mori. Ngalo vai vao. Usala ka ki o mai pe se mere para me la me mai. Ia langa o kama ke lo kama sangi ya kama ile o mama. O vaenga fonga. Ai kalenga ya makalupe ma. Ia fiafi e fai loa tu ai fo ile o nanga ngei lauli. Ia mo le piki ina mai o se le mamalu tato tunu o ia malanga maliu maleot. Ele ia se vaenga ke pole ile o nanga e lusu fai tula. Pe maliu le kasi le vaveao lua e o ke o kama o ke ko kasi ele. Pe vili me o kwai fanga loa. E al luaga ka ko kasi. O ke le vango po o ke vango mai ke mire mai ka au. Ke mire la mai la ko ainga. A mai la ko ainga. Ke vango ke minga. Ale pe lei fa kai pe ale po. Ai no fai la mali umaro ka mali. Au angi ave au ke le po. Ore. Ya ave fo nei tu la yo tato au nanga le ile o kaino ta vale. Keilo. Pauleo le o la o nanga le o las ko kelo le malo la tunu o. Half tight. O kaka vale ya i nei lauli. Na keilo o va male kelo nga maka male tau sanga e lua festival wono. Dia la. O va male o le lua pe afe fia mon kupu ka vale o mfango o mai ko ngo sa mo. O le fatino ino le o nanga le e totongi le tipase. E fuala le tipase le e totongi le tawa tol ta vale o le fin ngalo ai a fa pe o lo e ngaluenga fa vai taimi. Em faionga tong sa o me la vala sa vale ya ni mato ofisa ni lauli. Ona dia la. Tongi le la tipase. Na tu le no e tongi mai le vai ngo toi ia tau no u le ta vale nei sa mo o mamanga o ka ta vale tongi le tawa to le ta vale e faftai tu ai la to lang ina fo ile vai ngo lo nanga ile o kaina me a to ta vale ile au nanga ni lauli e tele ta to ta vale o fa tali te minei sa fa nga ina le matu fa to le o le sa tama le la ta lia ta vale tau no mai le masin nei masin fo ia male se fa solo tu la val fa un ole nei tau sanga nia se tasi foi na vai ngale o nanga o lo fsi nia foi nisi ale o nanga le papa kiu le mas nia fai eskonga ero e ko e fai le blesi eskonga e ko e ke ro ka fai ska live ia le la kai vai va ko inunga nga vai va ko ma ole fata lo fa mai le fionga de pole ole fale ainga malo si fionga ia ko ali o moana alai moana fata ia la fa mai nga ele ai nga fa ko fa sa o ka ka i fa le vai fuka mai o kamo Elvis Mood oi se ta lo fa i vasa ko i vasa ia se ta si foi o sui lango malo se ta to va fa fa ia au so le vai o le pesta ale fast si va la kamalo e vale malanga le nga o i kamai Power ka kai io America la ku so o ma skeki America. Ele ma ele ka uso. Ele ka o le lango foi le tato vai nga fai. E o te lo nefia. O le ma por kalame. O lango ina la va o le sui le vai monga mua. E fionga ile fao, fionga paunga. Ya paunga te o matavu i paunga. O lo tamo e la lo le fu al vai nga fai fast. E nei le vai monga mua.
Nei te siringia sesi po le ale winga le po kalame po le alvainga fai matai ai. Ia fa malulu atu e mau ia mai se foi ia ainga ia wa ma langolango ina ia le vaenga fai le fast. O le maftanga lo ia le nei vai taimi ia fa tala fa atu ai fans malava le matou vaenga. O lo fa pe ona mafuta mai nei tula le fiafi. Ia fa pe fo e ke le fast ia ese sau vaenga fai. Ia fa malu ia kako fia ele fa le ngata to po kalame fa le ina ia se vai fai kako fia ke loa o lo fia yo ke fai wo o ke le yo friends kenge e aro I makam tenga o kenge e ke le o friends kenge ke le o friends kama fai le ngame e fa malo atu la uftalenga tu vasa e lau fionga Elvis Moli whaftai le mafuta mai lau fionga lau ftalainga ia I lunga tātou por kalame e aua lava nei ngalo nei lava por kalame sau share ma sau like ia sau subscribe fo I tātou YouTube channel whai le maua le taimi o le live atu tātou por kalame e mwhai ona e alu lunga tātou YouTube channel ia o le LNS live ia mo se ava noe te matamatai fo I nai ma e vai vanga fo I le fiafi Fast road show le wo manta o yo le vai ngol thank you fever o le fam kausi mai ar pepera I whana. Ja. Ja. E fa malulu atu ia ona I fa le tonu le malfia fo tato internet. E ropo se nganga o woki Nga fai o le fai mai ia le fionga le rosa a me mai fu ia fai mfaka ele le oki ia tele lava eu fatalo fat ele aia e manto foi ia e tele que eu foi os cara que fifa que ua os o ele e fai assim de um carro kingo ele e ele não faz isso sim ali é se calaria por lá não Yo e fatalo fatwaira nisi e ota Sofia Ioane e fataitele mafuta mai ia le uso ia pene huru se tasi foi o alo pesi dato no mai loa fo dato no e pene huru po pele vai na fatwai e ia le ka so manga ia pesi uso le ngo vai aku toi pe o la mai le fe au le uso e toi fa le lei me uma faftai foi le uso le mafuta mai ne fiafi ta ren ia faftai de mafuta mai se yuli faftai uso le mafuta mai ta tu live ne fiafi e hola mai ke ia
ai ola le mai ka fo Whaftai se uli ma futa mai. Ia, au te iloa. Whatalo whatu foi so ia sau foi polu. Wa. Le ma futa mai. Ke la se uso le. Samoa. Oi lo i kuku ila. Ia, le uso ia sau foi polu. Ia, alo fatu i le faltua ma tamaiti. Ia. Ia le ala le fai mai le fionga le lo sau. O pene uru e sap. Ia se le o le ele o tatou o taimi nei Katerina fatu whaftai wa aioki ura wawalenga e wha mourua konua wifi wa makala ngoro foi mare i mariu ia au te loa ia o leua lama whai u tatou por kalame le nei fiafi e momoli atu le nganga whaftai ia o tau malava o le maua o tau suafa ia i tupu matamali i so se tafa le nila lo langi i lunga pai au ngau ngalu le ea fea lava se tafa le nila lo langi o e maua mai nei fasala launga ia e fata alo fatu la por kalami le vai vana le ftalenga ia fata faitala ma le ainga fata alo fatu i au kilani New Zealand fata alo fatu fo i le uso ia le fo i ma le ainga ma futa mai o kilani New Zealand whaaftai le mafuta mai Lisa Poasa whaaftai le mafuta mai pene huro le ia ma se me koe sa o kai minge ia ka ia le te sa mino whaaftai le mafuta mai uso ai o te iloa a lau whionga leota o leua tātau nuu mai fo i ona o le taimi whaatulanga ino le tāpor kalame le nea fiafi mo moli te le atu le nganga whaaftai le whaalawanoa fo i o le taimi e mafuta mai e fo i se mātala no atu e peia o sa matau le mau e mana tua i fo lau pālota o le afionga le nofo au le afionga ia pāunga te o matavu i pāunga o lo tamo e mo le tātou vaenga whaufai a le fast i lalo le whaamalu o le tātou vai maunga numer tas ia o le au lamlama whai o ile porklame le neitu la fiaf mo le atu i fo i whaftai a tātou fans lava ia maise i lato lo langangoina ia le vaenga whaufai a le fast ia ia te maua le anganga fia ma le anganga whaftai i le tau mafuta mai pea ia tātou proklame i aso i pea o nā tau whaina ia tātou i toi whailoa i le aso wharaile ia mai mua mai po ai o le a tātou mafuta i le fiafilia i nei mwhaifu i ona ma naia ia si tātou e vai vanga i le fiafi a wafo ia le promoting o le tātou sui whaalioli ia ma le tātou campaign i nei mwhai ona tau no malmanuia e le whamoe te whamanatu atu la so sfultolu o le roadshow a le vaimanga tasi e whaia le i vailele le atu e whapula atu le vaenga lea i le tātou porklame le sfalaile o le asa tu li tau mai o le aiai nisi longa fo i o le pāti a le fast o le whapeona iai le tātou porklame le asa o mana whailoa mai le tātou sui whaolioli le fionga ia te o matavu i pāunga e ai se tasi o sui longa le fast o se tasi fo i lango malos o le ai le tātou porklame le asa e toi whamanatu atu fo ia tickets o le siva le fionga ia nonu le sui le vai monga tolu whafso tai ia le vaenga le vai monga tolu le siva le awhaia i le whatkalapo le fitu lima i le aso sful tolu ma le siva le awhaia i le RSA i le fatu le taulanga i le aso sful malfa o te whaftai ai fo i le langolango a le malo le tunu ina ia mwhai ona tau nuu malmanuia le whamoe al tatou pāti a le fast ai le whaiwina i le poklame ne fiafi e mo le tuai le whamalo mal whaftai a inga malama lo mafuta mai i tuai fia le nei laulangi mai se fo i o tonu i Samoa nei le mato i tu malo le vai maunga tasi whaftai la tō langolango le tatou sui whaalioli le fionga ia pāunga i au teiloa o le poklame nei o le afuafua e ainia tatou giveaway hui le saunia le tatou au nanga i nei lauli ai se i toi fesilitasi lava i le tatou sui whaolioli ia ma le loia pe talia ia le tūlanga le vai taimin nei ona o le vaenga le ia o le au nanga ia o se sponsor e mwhainga whain se giveaway ia e mawhai ona whai se whaalawi loa wile e maua ina i whaminianga la itia e oro mai mua mai i nei tei whio whai a kuingi giveaway
ia fa pe se o le play ko le campaign le ia so se company la vai lango se Port Kalamele e ia va e tu ina tu na ia no le malo le tunu o le giveaway e le okay lo e fa inta ia nga giveaway me lo pusa mali wa o ngol e so lo ia e pule lava lau fio ia le e vai ngola o nanga e fai ona fulu lo sa e fa pe ngai vai fa penga e malo e fai nga mau le voucher e fulu lo sa pe fulu fa ko pe mo fu sa papa kiu ia pe mo foi se vai nga e pa u ele o kaina lo sa vale ia le na mau pa u le vai nga tongi ia le live streaming o le maliu po se sa fa ia si to ai nga nei sa mo ia mavainga whapena o le o nanga ia pauna se tala mai nei vaenga o tato o nanga o rolangalonga ina malmalosi al tato Port Kalamele pe ona iai ia mole tu whaftai le whetarainga ia afua ia le Port Kalamele matanga o fia nefiafi ia a whapea e te fia mai foi las whalaile whai loa lau langalango e lau share o le like o le follow ia whapea le subscribe i le tato YouTube channel ene mfaiona maua pela no e langolango el tato fast ia maya nei o le pula el tato company le LNS ia faftai lava mol ne fiafi ia manuia fainga malo runga o le ne fiafi ia mai se ile alo atu ile famna tuina le sa tama le neva yaso I tama malava se o tato tunu I Samoa le ave avatu e foi se tu alalo ia tato tina famolmole fa pelpele le ia teri neva yaso fa pelpele le tama ia fa mau ese tipo ki wila mantama ia ngal pau ale nga ka keilo fa la kalaka I pegi boki ia ne fiafi ia e mole tu le fa tai I tina malava I se tato tunu o teilo okay lo kinga e fai ale sa tama e kinga inga tina ke le ai va inga e fatino ne tina ne se le fia foi lau fio o kamaia nga le lua nga I fangu e fa pele tina ai ki se le fia foi o sa tato ai ke le nga fa sa o e ulo tina wa nga fa ngo fia o tato tu pa fa maria ngo fia o tato mana onga penga o le kuua kua ika ke anu ka ika le pola skoga ai e moangi la kala sa e fighting li mo tina e fa sa o le ulu ia mangkua voila e wasui ka ko la langa le fasi upu voinga I tua to se tamale le yo tu mai se tina sili ona au le ai au fa upua au suia la upole menga o tua to se tamale le o lo tu ma tina wa uma tu peta ia o tato Port Kalamele na le nei tula fiafi ia ia le nau sau no manino le afionga le pole ne fiafi ia e mate fai foi masui o tato Port Kalamele ia e fa malulu atu se fati ua sala se ngana foi ua pa o papa de fa fonga tato tunu malu ave fale le finangalo e poto lava le tautai e se le atu yama ia le nei fiafi ia maltato Port Kalamele o leva e vanga ia e fa manato tu pea tato suita va tato wa vai maunga tasi le fionga le no foao le fionga ya paunga te o matavu I paunga ia lo ta moya tu ilalo le fa manu le vai maunga tasi tau to na la paloka ia le nei fiafi e mate mai le fionga le pule mau nei ia mato te fato faatu manuia fai nga malo longo le nei fiafi tato fe do I foi das farida sauni e peaunga lungalu le ea au tato mafutai ia le fionga I le toto o le fionga ia to autu le to e fa malulu atu ia ona wa vave ona umal tato Port Kalamele ne fia fafutai va to mai makerita so vala fafutai mafuta mai lisa poasa Sofia Ioane fafutai le mafuta mai ia le ne fiafi ia e fia mato ma wanganga ma te fa ma vai alo ia to ne fiafi manuia le ne fiafi malo longa tato au fia le ngata I Samoa o atu numa mau ma te alofa te le atu mo o tau ale nei taimi fa to faina soifua soifua ia